Сегодня весь мир празднует Международный день Земли. Он был учреждён Генеральной Ассамблеей ООН в 2009 году. Однако Хакасия празднует его по-своему, и, как говорят жители республики, празднику Чир-ине, Матери Земли, уже не один век. Праздник проводят каждый год спустя месяц после Чылпазы, хакасского Нового года. Поэтому сегодня члены общественной организации «Ахтигей» собрались в центре Абакана, чтобы провести обряд подношения земле. Не забыли и про шамана. Он является проводником между духовным и физическим миром. А основная цель праздника — это признание планеты Земля. Она даёт нам экосистему, благодаря которой люди могут жить. Стоит отметить, на этом месте в прошлом располагался курганный комплекс. И сегодня здесь высадили саженцы берёзы. И не случайно именно этого дерева. А мы сегодня на земле Ахтигей, которая означает белая макушка, белый родничок или живой родник земли в переводе. Сегодня садим берёзы, потому что берёзы, ствол означает нынешнее поколение. Корни — это наши предки, а верхушки — это наши потомки.